Le voyage de la Lune. Il était une fois, dans un petit village niché entre les montagnes du Japon, un jeune homme nommé Haruto. Chaque soir, il gravissait une colline près de chez lui pour observer la Lune. Sa lumière argentée l'envoûtait, lui murmurant des secrets que lui seul semblait entendre. Il se sentait plus proche d'elle que des autres êtres humains, comme si elle était sa confidente, son amie invisible. Un soir, alors que la pleine lune brillait plus fort que jamais, un vieux moine apparut sur la colline. Il portait un manteau tissé de brume et ses yeux brillaient d'une sagesse infinie. « Haruto, dit-il, je sais que la lune t'appelle chaque nuit. Mais sais-tu d'où elle vient, et pourquoi elle brille ainsi dans le ciel ?» Haruto, fasciné, secoua la tête. « Je crois que la lune est un esprit, un être divin qui veille sur nous depuis le ciel. » Le moine sourit doucement. La lune est bien plus qu'un simple esprit. Elle a un cœur. Et un grand désir. Haruto était perplexe. Un cœur? Oui, répondit le moine. Elle désire plus que tout voir le monde d'en bas. Mais son devoir est de rester éloignée, dans le ciel, à nous observer à distance. Mais toi, jeune homme, tu as une connexion particulière avec elle. Si tu veux comprendre son secret, tu dois entreprendre un voyage. Le jeune homme, excité par cette possibilité, se sentit tout à coup envahi par une force intérieure. « Je partirai, dit-il sans hésiter. Je découvrirai ce secret. » Le moine hocha la tête. « Tu devras traverser 3 épreuves, chacune plus difficile que la précédente. Mais si ton cœur est pur, tu parviendras à ton but. » Haruto se mit en route, déterminé. Sa première épreuve le mena à une forêt dense où les arbres semblaient se refermer sur lui à chaque pas. Les feuilles murmurèrent des voix, semant le doute dans son esprit. Mais il se rappela les paroles du moine, un cœur pur. Il prit une grande inspiration, écouta son propre souffle et se laissa guider par la lumière de la lune qui filtrait entre les arbres. Peu à peu, la forêt s'éclaircit et il put continuer son chemin. La deuxième épreuve fut un lac gelé, brillant sous la lumière lunaire. Un pont fragile menait à l'autre rive, mais la glace semblait prête à céder sous ses pas. Une voix lointaine lui chuchota, « Avance, et tout s'effondrera. » Mais Haruto, les yeux fixés sur l'autre rive, répondit dans un souffle, « Je vais traverser, car ma foi est plus forte que la peur. » Avec une grande prudence, il avança, chaque pas mesuré. Bientôt, il atteignit l'autre rive sans que la glace ne se brise. La dernière épreuve fut la plus difficile. Au sommet d'une montagne enneigée, Haruto se retrouva face à un temple abandonné. Dans son sanctuaire, la lune se trouvait suspendue, gravée dans la pierre. Mais elle semblait triste, comme si elle n'avait jamais été libérée de sa cage de pierre. « Je suis captive, murmura-t-elle. J'ai toujours voulu connaître la terre, les rivières, les forêts, mais je suis condamnée à briller seule dans le ciel. » Haruto, touché par la tristesse de la lune, se rappela les paroles du moine, « Si ton cœur est pur. » Il s'approcha doucement de la lune de pierre, et, avec une grande révérence, posa sa main sur sa surface froide. À cet instant, la lune se mit à briller d'un éclat aveuglant, illuminant toute la montagne. « Merci, Haruto, dit-elle, sa voix résonnant comme une mélodie lointaine. Tu m'as libérée. Tu as traversé les épreuves non pas avec ta force, mais avec ton cœur. La lumière de la lune ne brille que lorsqu'elle touche l'âme humaine. » Haruto, ébloui, se sentit empli d'une sérénité profonde. Le moine réapparut, souriant, et lui dit, « La lune est à présent libre de briller pour tous, car tu as su écouter le murmure du cœur. » Haruto redescendit vers son village, mais il ne monta plus jamais la colline. La lune brillait désormais en lui, à chaque instant, et il savait que, peu importe où il allait, elle serait toujours là, dans son cœur. Et ainsi, Haruto apprit que, parfois, les plus grandes aventures ne sont pas dans l'action, mais dans la pureté des intentions et la lumière intérieure que chacun porte en soi. Fin.